Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík August 2017, cónibarer hóbor. Eçé zibá moóni dekór, ibá óilde yiáno ekkán eri. Hóborgán onora fúni soó, háni suroni tali dooniye aziya ki ainné de yián. Yián manúic, murung fañszon, sairzon fañszon maijjé enkor, duizon aró tuai nofaré enkor. E tali dooniye, e ibáye de asé musolmanore bazai diyé. Goto haliya foóru hóbor, duní dinor hóborottú musolmanore bazai diyé de tali dooniye. De kiyén hoilé, musolmanor hóram maincé Mok fañszon mariyóre, sózon maijjé, duizonor lac uddá tuai nofair, sairzonoré faiyé, 25 bosóijja, 30 bosóijja, 18 bosóijja, enkor, musolmanor hóram maincé maijjé, enkor, ibá tali doonor hóborottí, naingendo thaingottú de asé, hóbor nelaiyé, musolmanor hóram maincé maijjé en hoiyóre, háseton, híbaye telifón goríyore hóbor loiyé, haré eçé en hoilé, telifón goríyore hóbor loiyé de, Kókurumu zibá hoór, thána cókor, taré eçé telifón gorí hóbor loiyé, te hoódde, añára sungzek gorát así, añára tuat así, mamala hone goijjé, e mamala ín goijjé hone, añára cek gorát así. Honó íte attí hotá ziyán hás, yían íte nóho, Rohingyar uore yó tulí nóde, mogor tali dooniye ki hoór, Rohingya ziín niki Bangali hóram maincé goijjé, héen hoóiyoré ibáye de asé hóborot mazé zanaiyé. Héçe gulir nicán faiyé ekzonottí né duizonottí, yárbaade zaiyóre doodi haitthé de nicán faiyé, maicói báiye hotát mazé endila hoór, gulir nicán faiyé de asé, doodi nicán faiyé, doodi maijjé de nicáno asé murung. Lakin híinoré de asé giyaye maijjé de hotá yían hoór. Naingendo thainge hóbor yían nelai diyé de manúic sózon de asé, sairzon mora faiyé, gulir dhakedde, guli maijjé de hana eggúa asé ekzonottí, ar doodi maijjé de héndila nicáno asé. Naingendo thaingottí hóbor yían hoiyé de, lekin Rohingyar uore tulí nóde, mogor Rohingyar uore tulí dedde duwá tinnúa cenel asé, RFA, RFA yó tura mura hoiyé maifok goiyé, ar BBC Bormisor mazé tuillé, aró oinno cenelor mazé tuillé, Bangali hóram maincé maijjé en hoór. Filhál Rohingyaye e ham nógoré, tará WY besé de, hé manúic, tará WY ola, híin besé de, hítara gínle hítara maramari diyóre fán ói giyói de, mogor Rohingyaye e ham goijjé de, no, Rohingyar bútore e ham goróinna náiyo. Rohingyaye aindó écob golot hamín nogoríbo. Rohingyar fún Rohingya basai nofarér, murung dóri hoóñtte thana sula gorér. Incáallah, ainda zaiyóre Rohingyar hálot, Allar rahámot, Rohingya báiyain ziíne hóbor fúnor, añárar hálot agor dóil nái. Añárar hálot agor dóil nái. Zan kurban diya foribó. Duniya yíanottí aijja noóile háilla. Añár baf mori giyói, maa mori giyói, dada mori zaibói, nani mori zaibói, hala mori zaibói, mou mori zaibói, baf adom óite zedún manúic duniyait aiccé, edún beggún moribó. Ar zodi jahátor suwab, zetará niki Mog loi jahát goríyoré moribó, iín óiye de jahátor suwab faibó de. Iín óiye de bila hísabe jonnotot zaibó de. Añárattú ekkána afsús laibó, yíanoré fikir nogorá foribó. Yían kiyal gorá foribó, bekkúnottí buzí fara foribó. Kuran hádis hoóde yían, cis hondila de yían. Duniyair mazé honó kurbani sára kessú nofá. Allar rastat kurbani óile Allaye jonnot dibou buliyóre hoiyé de. Allar rastar mazé bicí wokto guzara gorá foré. Rohingyalla yían jonnotot zaibolla akéri cans Allaye milai diyé de, incáallah. Jonnotot zaibolla cans óiye, incáallah. Yárbaden aró ekkán añára yó kissú mehénnot gorídde añár bái boinaine, ziín niki añárar kouwot ola hás manúic ókkol asé, tará ziín mehénnot gorér, incáallah, iínor mazé añárálla bicí faida óibo. Bicí wokto guzara gorédde, bicí mehénnot gorédde, decót zará asó, tarálla ar báfa sinta gorédde, hítarallá mehénnot gorédde báiyain bicí. Guñça duniyar zedún musolman kantri, musolman báiyain asé, mumen hoiyóre ziín asé, munafek no, mumen hoiyóre ziín asé, iín bekkúnor hañsé Rohingyar nalic zanaiya asé, bekkúne Rohingyalla buli duñredde asé, bekkúne Rohingyalla báfedde asé, yárbaade Rohingya ze 8-10 lak asé, iíne yó báfedde asé. Hétolla decór zin manúic ókkol asó, tará nizoré nize, añára háillaga duk faidde falla, añára e háillaga falla, nizoré nize yián mehésús nogorónnan bicí behétor óibo. Onorar fóti añára así, hár mumen báiyain asé, yar baade zaiyóre onorar fóti Allar Rosul sáñt asé, incáalla. Añára eddin ne eddin kamiyabot foóñsiyum, duk óibo. Duk bordac gorá foribó, kiyal gorá foribó, incáalla. Añára yó incáalla kamiyabot foóñsiyum de yián. DTV-r cenel zibá asé, ibáye Ruáinggallai becá-becí nuksan gorédde. Itará hoóde yáttu baró lekát mazé bicí burai gorér. Arkanor zedún bura Ruáinggar báiyaindóllai bura hórkot edde lekáfora gorá forér. Ite bicí bura dase lekédde. Itar ettór bura lekóinna Arkanor mazé ar nái. Ar uggúa dua Narainzira Faransira hoódde ine agolóta lekér, lekin lekíleyó ite zettór decór bútore asé, Narainzira honó decót no, decór baák kúle. Toi ite zettór dairek decór bútore sórkari bafe kúille óile, toi bicí DTV ye burai gorér, onorá zará hóbor fúnodde foró, itará bicí DTV r uzu kéyal rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya báiyain, iínoré kéyal goríba, laik goríba, céar goríba, onorár hañsé foóñsai dir.